Jona sibabiza biza. Bizela fu. Jonas abantu ababereka. Khange ubize nalinye. Bana baberekako abanganamona. Jonas. By the four. Akanamona. Abahlanu. Wabonela amanyathelo ami. Alo. Iye ngiyabona. Siyawathengisa thina amanyathelo. Bazinyathele lodwa umzumbethe ibhudzana linye linye. Siyawathengisa. Ubani ongatshentshi inyathelo? Akenzela bathi batsha aphakelwa sanjalo. Ayi wathoma. Bathi batsha ufuna Baveni. ukuphakela. Baveni uyathoma. Thina uqale ngiqale. Lalela-ke. Qale yebhamu le. Ngiyakwizwa. Iye. Inyathelwa inyathozwa nalinye. Qale. Baba abafazi bazoba babili. Zoba babili mina. Ngiyakutshela. Noba uyikhuluma nomma le. Uma ukhulumi. Noba uyikhuluma nomma. Vele, vele. Uma ukhulumi. Ngoba yazi Hey, Uga. hey, ungazongisilinga la. Yangizobona ngithini? Bezonginyenyisa. Uzophuma isidumbu. Ungadoma ukuthi bathole umfazi ngwakho loya lapho upupuku Ngesakabani isidumbesi? uyilise sakho Sakabani? Mina uzokufa ngizoba sidumbu mina. uzokufa Angazokufa. ngingakuthola lana ngibuya Angifi. Ngingazobona ngithini? Angazokufa amaveni. Kade nibabetha abantu. Angazokusilingwa yinto lapha. Uma ukhulumile, uqedile uma. Mfazi uzoba ngwami. Ayigijimi into le. Wenzani maveni? Wenzani? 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 Khuluma. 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 Khuluma.